na miskę kisowną jest Klaudia. No my robimy jeden prank, hej. To widzicie, nalejemy tu wodę, a i tam i tak. A uwidzicie, co robimy. Idziemy, poczekaj, idziemy za wodą. Idziemy za wodą. Ola. Napiszcie komentarze, co ona będzie. Jeśli nie za wodą, to napiszcie komentarze, co ona będzie robić. Ona bude vodu tak nastavit na papíře, da bude dávat ubíraje. Co tu mě šutky nenapíchali? Extra. Weźmieli! Idziemy to zgłosić. Czy to będzie? Tak, chodzimy. Idziemy zgłosić. Na go będziemy robić. Dobra. A pozoridy. Pozwijcie, ty rozwijcie. Bo to mamy szczęście. Chodźcie. Hej, di kan samtala tyle. Sebe. Akana. Kinelo pani. Na, Teraz pozwijcie. Aż mi na matce. Pozwijcie, jak widzieli, chodzimy. Na mnie. Na podnianiu chodzimy. Pozwijcie. Nie, mala idzie woda. Tak pod sem. Daj hlavu. Pozwijcie, mala idzie woda. A teraz wielka. Teraz pozwijcie, teraz. Ako pojdzie. A teraz cała! Omylali paniem. Jana, vridi, čačuker, čafu. Ako